Bo sa e promé añanan, manera ku tur kos ta na Aruba, e promé añanan tabata añanan ku e hendenan tabata hopi, pero hopi golos pa informashon. I tabata un e tempu ku nos tabata nos tabata hopi nos ta tin hopi akohida tambe den komunidat. E despues di 2011 bo ta haña 2012 bo ta haña ku el a kuminsá ta baha hopi, pero tòg nos a sigui nos a sigui duna informashonnan na kas. E momento ku nos a kuminsá bai afó ku ku informashonnan tokante di abuso i kosnan ku ta sosodiendo kontra di nos klientenan, nos a kuminsá, bo ta kuminsá haña ku tin hende ku nan no ta gusta esei. Anto, pero ya, esei ta di komprendé pasobra hende no ta gusta di ta wòrdu konfrontá ku nan ku nan ku nan banda ménos bunita, laga nos pone asina. I a bin aserka tambe ku ta hopi diskriminashon ku ta tumando lugá tokante di nos klientenan. Por ehèmpel, nan ta nan ta nan ta wòrdu tratá diferente ku un ku un otro kliente laga nos pone asina i hopi abuso tambe ta wòrdu hasí. A amplia nos nos servisionan ku promé tabata nos tabata hopi geënt ariba ariba e diagnóstiko. Awendia ainda nos ta hasié, pero mas nos ta hasi e second opinion di e trastornonan ku tin. Ora bon, no ta Alzheimer solamente un di nan, nos tin diferente trastornonan neurokognitivo ku ántes tabata wòrdu yamá demensia, ku kier men sin mente, de-mensia, sin mente. Anto esei tòg ta algu ku bo no por bisa ku e hendenan, nos klientenan òf nos miembronan tin, pasobra ku nan tin e mente ainda, te ora ku nan fayesé ainda nan tin mente. I na 2014 bo ta haña ku e Diagnostic Statistic Manual, e komishon, a a proklamá ku e palabra ei no ta wòrdu usá mas, pero ku si bo mag di keda us'ele tanten ku bo ta bo tin kombersashon over di dje ku bo koleganan. Pero a lo largo nan ta bisa ku podisé djaki un 10 aña bo ta haña tòg wèl ku e palabra ta wòrdu eigenlijk hende nan a kustumbrá kuné. Ok. Awor e 20 añanan aki tambe nos a usa pa bishitá nos hendenan, hendenan ta yama nos, nos ta bai duna lektura na kas. Antes nos tabatin hopi lektura públiko, pero awendia nos tin mas petishon pa pa lekturanan na kas.